Qinersisartut tamassi Atassummiit tikilluaritsi. Inuk qitiutillugu suliniarpugut. Inuit tamatta ataasiakkaarluta akisussaaffimmik kiffaanngissuseqarluta tigusaqarsinnaaqulluta. Pingaartipparput nalilimmik pilersitsineq, nutaaliorneq ineriartornerlu. Tamanna pissaaq nunatsinni pisuussutigut atorluarnerisigut, tunisassiorfiit tapersersornerisigut, akilersinnaanngissuunneqartullu immikkut isumaqatigiissiorfiginerisigut. Nunatsinni suliffeqarfiit atorluartariaqarpagut, taamaalioorutta nunatsinni aningaasat kaaviiaartut suliffissallu amerlanerusut pilersinneqarsinnaammata. Pisortat inissiaataat pisariaqartitsisunut atorneqassapput. Sapinngisamik periarfissallit amerlanerpaat illuuteqarnissaat anguniartariaqarparput. Atassutip nammineq illuuteqarneq immikkut akilersinnaasoq tamanullu atuuttussaq aqqutissiuukkusuppaa. Tamannalu qulakkeerneqassaaq illuuteqarnermik taarsigassarsiat erniaasa tamakkiisumik ilanngaataasaleqqinnerisigut. Meeqqat atuarfiat tunngaviusariaqarpoq toqqissisimanartoq pitsaasorlu siunissamik qulakkeerinnittoq. Meeqqat atuarfiinit naammassisut ingerlaqqinnissaminnut piareeqqasut Atassutip angorusuppaa. Taamaattumik atuarfinni 11. klassi atuutilernissaa Atassutip anguniarpaa. Ilinniarfiit qaffasissumik pitsaassuseqarnissaat Atassutip pingaartippaa. Tamannalu tunngavigalugu ilinniarfiit piumasaqaataat annikillinagit pitsaassusaasa qaffassarnissaat Atassutip anguniarpaa. Aalisartuugaanni, piniartuugaanni imaluunniit nunami suliffimmik nammineq ingerlatsisuugaanni ingerlatsinermi sinaakkutissat pitsaasuusariaqarput. Nammineq suliffiuteqarneq pilerinartuunissaa imminullu akilersinnaanissaa Atassutip anguniarpaa. Tamannalu qulakkeerneqassaaq suliffimmik aallartitsinermi akileraarutitigut annikillisaanikkut aammalu allaffissornikkut oqilisaanikkut. Savaateqarneq annertuumik ingerlanneqartoq annertunerusumik ingerlanneqarnissaa Atassummiit anguniarparput. Savaateqarneq annertuumik nunatta kujataani ingerlanneqartoq pitsaasumik akilersinnaanerusumillu ingerlanneqarsinnaanera Atassutip pingaartippaa. Ukiukkut savat nerisassaannik tikisitsisarneq akisoqisoq qaangerniarlugu aqqutissiornissaq Atassutip anguniarpaa. Nunatsinni naatitanik annertunerusumik nammineq pilersornissaq Atassutip pingaartippaa. Tamannalu anguniarlugu naatitsisinnaaneq patajaatsoq Qulakkeerniarlugu naatitsinermik suliaqartut qanimut peqatigalugit Atassut suliniarpoq. Nunatta aningaasaqarnikkut nammineq napatittoq Atassutip anguniarpaa. Tamannalu anguneqassappat aalisarnerup saniatigut pisuussutinik uumaatsunik atuinissaq pisariaqarpoq. Atassutip nunatsinni pisuussutit uumaatsut atorneqarnissaat anguniarpaa. Pisuussutinik uumaatsunik piiaanissami nunatta annerpaamik iluanaaruteqarnissaa anguniartillugu pingaaruteqarpoq aatsitassat suuneri aallaavigalugit akileraarusersuisarnissaq. Aatsitassanik piiaanerup saniatigut nunatsinni sulisoqarnermi najugaqavissut aammalu suliassaqartitsinermi suliffeqarfiit nunatsinneereersut salliutinneqartarnissaat Atassutip anguniarpaa. Tamanna qulakkeerneqassaaq inatsisit isumaqatigiissutillu ersarissut pilersinnerisigut. Atassutip uranimut naaggaarneq isumaqataaffiginngilaa. Nunarput uranisiornianngilaq. Ilisimassavarpulli aatsitassat amerlanerit uranimik akoqalaartarmata. Tamannalu nunat allat assigalugit annerpaaffilerlugu aatsitassanik piiaanissaq Atassutip anguniarpaa. Siunissaq angeqaaq inornartoqaqaaq orninniartigu piniaqatigiilluta. Nunarput angeqaaq. Nunatta aningaasaqarniarnera pitsaasumik ingerlanneqassaaq. Tulleriiaarinerit nunatsinnut pitsaasut aallaavigalugit ingerlatsineq pisariaqarpoq. Aningaasaliisarnermi soorlu sanaartortitsineq oqimaaqatigiinnerusumik ingerlanneqartariaqartoq Atassut isumaqarpoq. Taamaaliornikkut suliffissaqartitsineq oqimaaqatigiissoq patajaatsorlu anguneqassammat. Nunatta aningaasaqarnera pitsaasoq anguneqassappat aamma pingaaruteqarpoq pisortaqarfiit suliffeqarfinnik nunatsinneereersunik qanimut suleqateqartarnissaat annertusartariaqarmat. Tamannalu qulakkeerneqassaaq pisortaqarfiit kiffartuussinernik aammalu atortussanik pisinerminni nunatsinni suliffeqarfinnik suleqateqarnerulernerisigut. Nunarput angeqaaq iluatinnaqaaq oqartussaaffigiitigut suleqatigiilluta. Kisimiinnata ataatsimut. Atassutip pingaartippaa ilaqutariit peqqissut toqqissisimasullu. Meeqqanut suliniutit tapersersorluinnarpagut, utoqqaat innarluutillillu atugarisaat pitsanngorsarnissaat pingaartipparput. Inulerinikkut atugassarititat pitsanngorsaavigisariaqarput, tamannalu pillugu sukumiinerusumik suliaqarpugut. Pingaartipparput piorsarsimassutikkut siammasissumik ineriartortitsinissaq. Tassuunakkummi tarnikkut timikkullu peqqissuuneq anguneqassammat. Suliassaq angeqaaq unammillernaqaaq akisussaaffigiitigut suleqatigiilluta. Siunissaq angeqaaq inornartoqaqaaq orninniartigu piniaqatigiilluta. Qinerseqqaartussat qinersisartullu qinersilluarnissaannik kissaappagut. Qinersilluarisi. Assaaq qinersisartoq. Aqqalu Jeremiassenimik ateqarpunga, 30-nik ukioqarpunga, juulip 24-ni 1986-imi inunngorpunga Ilulissani, Ilulissanilu peroriartorlunga. Nuliaqarpunga, paneqarpunga erneqarlungalu. Nuannaarutigaaralu oqarsinnaallunga partiimi inuk qitiutillugu suliniartumi sassarninni. Atassut Ilulissattut nuliaqutigalugu sassarpunga maannakkut Qaasuitsup Kommuniani kommuni avannarlinngortussami ikaarsaariarnermut ataatsimiititalianngortussami. Nunatta avannaa tassaavoq periarfissat nunaat aalisagaqassutsimigut taassaanngiusartumik ammaassiviusoq. Tamakkua pitsanngorsaavigeqataarusunnissaannut sulerusullunga maanna aamma sassarninni tamakku pingaarnerpaanut ilaatillugit oqariartuuteqarusuppunga. Inuussutissarsiornermullu tamanna aamma saatissagaanni kommuni avannarlinngortussaq tassaavoq takornariaqarnikkut periarfissat nunattaaq. Ilulissani mittarfissuup tallinissaa maannakkut avaqqunneqarsinnaajunnaartutut isikkoqalermat takornariarpassuit tikeralernissaat eqqarsaatigalugu maannakkugaaq periarfissaatillugu kingusinaannginnitsinni piareersalereernissaq inissittariaqarpoq. Takornarissat Ilulissanuinnaq ingerlatinngikkaluarlugit aamma nunatta avannaanut ingerlannissaat kikkunnut tamanut iluaqutaasumik takornariaqarnerup ingerlanneqarnissaa anguniassallugu suleqataaffigissallugu qilanaareqaara. Qinigaasinnaaninni upperaara suliassat tamakku assigiinngitsut naammassisinnaassallugit. Tamassilu qinersisartut neriuppunga Atassummi qinersilluarumaartusi. Atassut Ilulissat eqqaamagisiuk Aqqalu Jeremiassenilu aamma qinernissaa eqqaamaniarisiuk, ilaa ullormi tassani aprilimi sisamaani qinersilluarput.